Saluton carai. Hodiaŭ mi volas festi ke mia kanalo atingis 100 abonantojn. Do dankon al ĉiuj por spekti miajn filmetojn. Hodiaŭ ankaŭ estas sabato, do feliĉan kravato sabato. Mi portas mian kravaton. Mi sekvas la aferon de mia amikino Katie. Mi ankaŭ havas manĝkolorigilon. Mi havas fadenon. Ek la kolorigo. Do la fadeno sekiĝis kaj mi viklis ĝin en sur bulo kaj li aspektas kiel ĉielarko. Do
Kion mi fagos per tio fadeno? Dankon por spekti kaj ĝis baldaŭ.